Bio, Thierry, hallo, fechan groeitje. Zo wil het hier. Wel, simmer a chudlím. Bhíon an seo ag léamh riint scéalta nuaíochta as Merica don níú lá fichiid mí anáir rábhíle sa nuití agus mar a eicnisibh bégan do mé frintáil amach seachas nuachtán úsáid mar ní rá nuachtán an lé lábharm. Bégan dom an legan lína úsáid. Well, céir dotá in I ddíúis ólas an lé. Céir a bhuihí sib amach I sesiún ólas an lé inniuh. Well, I bhí híam láir an tuachtarán Trump amach I dtíobh an chóiré huaí agus na híráine le déanaí agus tháinig na ceannairí na seirbhísí faisnéise I Merica amach ina ai séantainn siad le na thuairimí I dtíobh na díortha sin. Ní bháin sin ach tá siad á bhréagnú dearan, cinnte tá siad a teachtalach ar a méid a dúirt se. Ní dhéarhann go fóil go bhfuil siad a trasnaí le ach tá muid chóngarach. Deir siad nach bhfuil an chóré huaí tí stoc charn núcleach a thuirt sús agus dá mar chuine ó na chóré hua mé ní annach me sé a chuirid. Tá Trump tréis gach éanú a stróice sús. Cábhas céir de hardóch tréis réiteach I dhéanana leis. Ach ótarán nua ag stróice gach rud sús a rís. Ina hir. Mar sin, stiad dearthainn go gcoinneoidh siad san na cosa I dtaca agus hicinn dóibh. An méid atá ráite ach chu tagann siad salach go hiomlán one principle policy seachtrach an uachtaráin. Agus can one principle ceirt á fácaí. Tá Juan Guaidó ceannar an rasúra sa Venezuela sa réis ceannas áil tá rialtas Merica tar éis an ceannas sin ort dó agad na tíre sin na stáitiantathe. Cinne dar liom atá go hiomlán as réir. Ach fecinn sé an chaon a bhfuil rialtas Merica ag iarraidh rialtas Venezuela scriosadh. Well, an aimsir, mar is eol do chách tháinig an tartach cuairt le déanaí. Agus go háirithe sa bhean iarthar tá ró uacht le bra nó le feiceáil nó le sagam le brastint
sa cheantar sin nach bhfeachtas le blianta fada. Idir dálín tá an astráil faoi hinne ar nó sé saoire is an astráil faoi láthir. Ré na rótha aimsire tá i réim faoi láthir. Mar deirm tá an astráil faoi hinne ag falscaí agus lasca sléomh. Agus an planéad a gaiidir níos teo tá muid ag feiceáil róimsir idir fócht agus teas níos minice. Róimsir tá níos déine a gúnaí. Well, tá an meán iarthar chomh fuair le dabhainn reabhtheois agus níos fuaide dearann, agus tá na daoine gan dídean go háide scantraí go bhfuil siad bás an mo faoin éir. Tá na Stáit go léir ag tuairt ráhaí faoi róseacha agus hippitéirme ag molú nóir cheartúil amach sa bhuacht seo néachar más féidir héana, cheachant go mbeadh scéal. Agus seo fírinne lom. Ba sé níos teo san Antartach ná mar a bhaith sé in Iowa. Leis an ngaí, sin trahiad réad gur wind chill ní a sagam, fucht gaoithe stócha. Leis an bhuacht gaoithe in Minneapolis by brastint luide 65 Fahrenheit. Seo I leog marall an chuilethe polach seo atá cuairt ón Artach. Roger Stone. Tá Roger Stone dlíadóir bhfuil ceangail farsing ag le Donald Trump sa líon na lámhaí mar I dtearrainn ag Mueller, Robert Mueller, was sin an fisrúchan seo cibé. Cóir leor go heifigiúil atá in Roger Stone. Roger Stone. Agus tá sé tréis plédáil neamhfiontach I dtí feiliúnachta nó cuidiúnachta. Ach leanan an túsal Mueller a raibh lena hen isrúchan. An féidiríonn san isritheoir a thuairt well, tá mé seo tuairt sinne. Cuidiú bach an cheartais I le Roger Stone. Góháil de innéiche, rud a bheith antram chúiseach go deo. Agus ráitis bhréagacha a dhéanam. Más féidiríonn seo chruthú ba an fearsin I dríblóid. Idir an dálín Stephen Mnuchin. An tanim sin cloiste agam rófinnig ach tá dearmad dient agam céhí ach a bháin go bhfuil cuimhlins leasa á chur in le sé
I dtíobh cinní a rinneú sa stát chiiste I dtíobh smachtháin, ní scéal go léir rólas agam. Fághamid mar sin. Manar chóla tú R. Kelly a riamh tá tú sa champa ceanna liomsa, mar níor chóla go bhfiostam, gach seans gur chóla méid a theisme ar a radio. Ach is cosúil mar mhór ar a rapáil a bhí arsúil ag bhí sé ag déanamh an saothe mídheanasacha, an saothe gnéasacha ar bhrá. Agus tá iriseoir Jim DeRogatis agus critic or Dreamhampton, anna meisteach, ag tuairt le fios go raibh siad san ar dinatóireachta ar R. Kelly le 5 bliana déag an nús agus nach raibh aine I géisteacht, mar nach raibh siad a géirí éisteacht. Okay. Mo rinne Bolsonaro tan chéad anam dermid diagamach sé seo uachtarán sílim uachtarán nua na Brasília agus tá sé tréis tuairt le fios go bhfuil sé ag géirí fan oiris Amazonach a scriosa ar mhaithe le muoine nádúrtha na háite. De beanar nó ar na trefilnaí agus na pobal atá sa cheantar sin. So dar le duine dar bannim Leila Salazar Lopez nu is agam cé hé nó hí, slócha í. Níl arsúil an seo ach creacha ar mhaithe le daoine saibhre. Siad tú díobh go raibh línt aitheantais na bólíní féráilte. Well, nuair ecinn do an pictiúr chuir bhfuil fáil an seo. An nach tónán duine ar bé sa grúpa sin a aitheint as duine eile. Tá ag rá go gneantar na línte seo socht libranoch, socht tútoch agus gur cheart rudicítaí an na fúb. Cean go leor. Ó sé, túrisc bháis, Kim Bokdong, Coreánach a thusáitiú go míthrócaireach I ré na an daracha go daúnda mar sclábhí gnéis agus a cha a síl ag leorghníomh cúta bhéigin ón teapáin dá réir. Dan chuid bhaid an rá seo ciún mar dheallar chun náireach go sa bhí sé gur úsáidtíad mar sclábha gnéis. Agus is cosúil gur tugadh drochaíte uafás gur tugadh drochaíte ceartóibh le linn sealnaí géimhin. Tá Apple ag rá go nach bhfuil siad a fáil ach brábach íseal. Nois, nach bocht a scéile sin, níl siad a fáil brábach olmhór. Níl siad a fáil brábach. Tá rionta aganine a hainneoch brábach ar billeo. Sábhfuil a tír. So tá de marial ar an brábús ciún seo tá Apple tuairt le fios nach bhfuil ag gaiire chomáileo agus buáileo.
Beter go bhfuil a dáragaí róchastasach. Sné má bhfuil faoi thuidir. No, Theresa May ag breatimimecht go sábhailtí. Tá rinneú vótáil, tá go vótáil mí winíine, rinneú é, ach sé tháinig sí slánas. Ní dúilm go bhfuil éon nó duine do ráthadam, bhfuil éon focail deasa go mbeadh sílim go bhfuil. Splank scéal. Scéal toban mór. Im lonnaí agus im scar, stocha gur bunan iad. Beidir go úsáidte im scar níos tapúla le saitirí, im lonnaí úsáidte le gunnághine. Lá cáirte, an lá cáirte agus lá chuntais. Sílim go bhfuil, gur bunan. Crán taca. Cé hé do chrán taca I do híal. No céir é do chrán taca. Is stocha gur féidir le crán taca bhín a bhaine nó na rud. No na chun ceap. Ard éidim. Nor bhaidín go léir bheith ard éidim úil. Ní féidir a gaich éine bheith ard éidim úil. Brí na hóige farir cáilte agamsa. Tá brí éigen agam go fáil. Ach nach í vindí le daine I má í spreanú bhrí na hóige in arbáistí agus idir típa. An díon seasfacht agus tíomháilteacht. Sort. Sort. Ar féidir an difriocht idir an pakar sin a bhíniú, well, ní in éon abrit bháin, dumsa, beit go bheitach tosa dhéana dom. Idir an dálín fácim is ládlih céirtal lara, tá deile. Gwym rat é oribh agus tásúlagam go bheice mu I chéile rís san bhád slám.